Gigi. Andala bebê, porque fa bebê tomando mamãe da simila. Gigi mkaski. Ramangala ati réseaux sociaux jono. Ametis fad. Eles estão continuando a fametiza. Azob babanzaza, Jabiu. Gigi mkaskizenga, azob babanzaza. Aves. Zalae. Mikaski a minha tia de Cesar. Gigi mkaski a minha tia de Cesara. E dira com ela fera ti parce que zaze mama célibataire. Zana veste zana kuti zengi na ndekri zana kro miskuranga mandende ndek misulum captura grossesse naka. Tia to faran baban rayant te kutuningat baka baban. Tia tio beka mangan faran ma veste. Beka tia tofa i miter kamnani patati patata ante kamni charin tumangi charlangan pibu we babanzana kutu we karati tap is baba nang fungo mine hane mande mangan pibuzana oui donc anaro tiara jabia anaro déjà première chose ra vulanga barako anaro fier nga tika baka fachana ro fatika te tika tiara jabti mangan ma fieranga nulu me mangan fienga nulu me mangan rajabti fier nga tika tsra pareti quanto fier nga niamiachi atika chin kap kutin délire tanga réseaux sociaux ti ambaro kwa ro fa elle c'est une femme qui parle pas beaucoup amiachi c'est une femme qui vantara karato tika vantara ti tika mi 500 tika fa vantara atika malaza ela tika fa vantara atika famille succès ela atika fa vantara zesini kan mbo ko vona luani atika tiara habe mangan mahefien nga amia chiti fien nga tika kwa karani nani atika tintawa watanga réseaux sociaux ti maru chime amia ting parce que c'est pas du genre d'une femme vantara mi publier nga réseaux sociaux itana rois presque tous les ngatin fanjavarek donc une rointel fuzin publier sari anaro chime tamia chi tout ce qu'il fait de sa vie là-bas amia ting c'est une grande femme anaro chime ezo anoma zob ke no meheis non zamangala unu angatini Netflix angatini Canal Plus aitano amiachi anoma ia angatini canal Netflix aitano amiachi elle c'est une femme qui ne parle pas tu vantara marezini vient is fotinis misfien nganani tellement no ka bien dans ta vie anotis les tam réseaux sociaux tu fa tellement tika délirant fien ngatika délirant fien ngatika ti zema pa mis les tam tika réseaux sociaux ti a minha tia zenga tem fanjavara que met contenga moment publier sara tika teatro escalera ne fa iti tamatet que tul mangan direct matet que tamp com mangan misanga tem 5 mois ta noise tamp com mangan ur mangan karatim zaiz donc c'est une femme qui a valeur antenga joko ti mangan direct matet kan tenga fa dinga nul tel monte ka tis dikan azna rozeng to ka tika baka tis abka ngatim ko atika tis dikan ngila na minha tia zenga tika tis valeur ngila na minha tia on n'est rien ni la nazingi ambarko na rozengi fa iti via vontara iti via tem mi publiera toni izita na ro mandem jet privé merkam do grand star américain a breng bako mi ngatin film nga ti ul matimati am ya chita na ro yingi anaro ka chima heiz zenga viene la pas le temps izita na ro mi voyage am jet privé ro millionnaire milliardaire ro artiste marma 20 a breng miera mengam nazi mangala zima pitkizanga ngatin clip. Donc, anaro is bako mannequin international. Mannequin angatini production boîte ma 20 la grande marque. Anaro ko tima emiati la tima em cap ko tima etibka. Fa moi je vois un petit peu iti ulu zatim ko to is fa iti ul genre anul vantara tika mas vulamena. Atika nyanjo avion bala tedi première classe. Même pas jet privé, zan un avion les malins za fourerka. Atika mande mina restaurant mina restaurant fo mina hena ko salade tomate atika fa film herantana na jab tout jab fo vo banbanul jab fo vo jaloul jab amiachi elle n'est pas comme ça, il a pas besoin de faire ça. Zetia tana rosem en direct tout le temps. Zetia tati comme miachi publier ça tout le temps hat karato atika iska 2 jours iska une journée iska 24 heures atika hat ko zetia mi sem pizza. Tellement tika ka fatia tu hel fatia sem pangarka. Ze problem tika. Atika mjend tim to via miachi sa dul jabu ka ti sulmi tu vul belung jafa zama ngambara na rofa na roba nda vul nga miachi zan kananiu.
Déjà amiachi charneni tumwany tatu. Weye tuweye zanka Césara. Bienvenue zanka Césara. Zanka Césara nvandra nanga story ni publier zana no bienvenue ma fille. Nangano identification amiachi. C'est amiachi na publication grossesse nan is fater ka bienvenue ma fille, je sais pas quoi. Atika na félicitations. Charni tumwany tatu amiachi. Babazana comme il César. Ah non, babazana comme César. Ah non, Charnia Sania Metchiro parce que c'est une femme battante, c'est une femme débrouilleuse, c'est une femme qui arrive à s'élever, à prendre responsabilité mzanan. Anthony dira comme nanti vlan vous êtes petite grade parce que Zab quand a une histoire quoi. Zab que la vendre la vendre carayu. Zata charita na roni tumang misul baka mi publier. Babazana koroye charita na ro. Babazana ti nangana vakuzanga tin montage, faut une stop mi tumang. Mitumanga zafad flor kae tellement istienu hita tena ton babanzana kwa zafad flor kae atova oza la montage zamba pedira ngati no montage yina itanulu miss montage za vuterka tellement is mitumanga na kakarati na tokto fazati mitumanga is babanzana deja zana tira ngusta ngati kib Anthony dirok vlanko rangusta ngati kibku famar captura nulu mangan compte fak bangan ci vulga zan compte vrai fa compte fak nan ti tuma ta babanzan kan rayan do chinu ngar nan tellement je m'en fous de lui te tuma ta babanzan kan rayan fa mangan sarma veste capturer ki bunaka jaberan tanana to plastique ne fa zamni tsar nangan pib tatke we zati ma veste am rayan we babanzan aktira yan za tsar tan tatke mangan ni tuma babanzan Babanzano, amnaka babanzano c'est un homme qui est avec moi maintenant là. Babanzano les là ni karakarazao, tamzana vesta zano ti. Babanzano ku. Les 41. Oui, vas-y maman. Ferme la clé. Babanzano les là ni karakarazao, il était là, ne itsarna tamnakai. Les là, il était là pour moi depuis grossesse nakati. Zematat katoko babanzano fati babanzano le babanzano karkani echeretinaro. Matat kato comme story yo, mi res kanek babanzaza. Afud kusora nanti babantu erka eter rob kantan misiz yangle la infale la hafa. Chimi tumang tato babanzan ka izmaira zeng chim tumang tu babanzanan. Chim tumang zef bakona babanzana kore Claudio. Viens ici s'il te plaît, fais-le rentrer ici. Bako babanzana kore chana tok dalal babanzana ti baban Claudio, baban El Fahadi, bekato efa lelatia, bekato fa babanzana. Je rien à foutre, je prends le compte à rendre. Car c'est quoi ton amiachi? Oui, fais rentrer Claudio, c'est faire me garder dans la cour. Claudio rentre ici, dès que je suis en direct là, commence pas papa. Afu de garder dans la cour fadi. Amiachi bala change ki hita kundi tumwani tatu ke César ni publié zanani. Non rofan kuranga do mniempe. Izmangan ko zefa charta kundi tumwani tatu amiachi ke mila babanzana ko. Mila to César babanzana. Amiachi ze ina rien à foutre na zo babanzana na elle fade. Ferme la porte, je te dis là c'est pas fermé maman. Après t'es pas en retard là, t'as 10 minutes là, l'école il est juste là à côté. L'école n'a juste peut-être comme la courtiche non on met ça lourd. Amiachi zeng ti viav karano ano fumi tumwani ti his babanzan kazengi bakayo rambar ko no ana roti amangan babanzan baba ano déjà na roti abin vulnga sur les réseaux sociaux la ngin nga nuisiat tu rangu chok no mal 24 heures moi je vis ça là hein mantanya tena ma yemano place no yu ma yiye place no jo yu ayema babanzan kano yu place no jo yu tunia yiya ana roma efa karakora zov permanent ngatin tingin na amiachi na ngis zankanani barbi ana rozen temwe ma faitak zundek mi trouve faitak zundek ti mi trouve izundek mi trouve ano ma zov te qui toi pour donner ton avis pour ça là tu es qui izuna mi trouve zuna ti mi trouve l'essentiel Claudio l'essentiel zuna bukangatin tingini amiachi l'essentiel is mama biologique. L'essentiel amiachi nga boka zonga tinginanta l'hôpital time azna rozeng zeng ni essentiel bakayo l'essentiel tini abandonné tamni la das zana ni anda fiatifa ni assumen azna rozeng zeng ni essentiel amiachi tina ndana ngambela zana ni amla das na futka kamera fuz na futka chako ya Madagascar ta na futka karati fait assume sa fille bako zana ne andesini mangala kizi voyage mangan tourner nan mangan hasanan bako elle c'est une mannequin avec une grande marque
atsika fatifatin'olo karaha atao atsika deliram-piainagnatsika ty atsika midriky hato mandeha midenigre fo fiainagnatsika noho ny fatifaty mpiainagnatsika amiatsy pas le temps pour réseaux sociaux tellement le bien dans sa vie io tsy sombelo tsy problème fa amiatsy c'est une femme grande dame azonareo zegny anareo tsy mahay izy igny magnano la grande marque andafy aty magnano pibiny grande marque Gucci tsy haiko ninonino asanany mandeha jet privé ifegna mandeha gauche à droite elle peut être avec des milliardaires si elle voulait mais elle choisit izy misy choix fiaignanazy izy mety michoisir azoa voltrana azoa voliarano fa izy mety izy mikotoye ro américain star américain malaza fa tsy fatifaty star amitsika magnano mbala malazalaza ely fo fa magnano ro fa grande star amiatsy izy miaraka amlo le vrai grand star andafy regny izy mety donc atsika agnaty réseaux sociaux ty izy kalera mitsopoko ato ndraiky jaly mpiainagna delira mpiainagna atsika hato io midriky hato midriky raha mandeha ry mandeha gauche io mitovy izo izy io mana mitovy na tsy mitovy ma fiainagnanao miova ma fiainagnanao na mitovy César na tsy mitovy César zebaka tellement raha nirina hitanareo za raha mandalo io marobe gasy nagniry raha nandalo io e fa nisy magnasary tsy mivolagna nisy raha nipofaka ely io tagna jery tsy manjarin'olo jiaby parce que tellement maro ohatra olo miamby hoe fa maro vavan'olo ty volagna fa zanaka io tsy ny César raha zay fa ampiasan'olo rango hela raha zay jery tsy manjary atsika delira mpiainagna atsika antany misy atsika hany déjà nareo mahita fa amiatsy zegny elle n'est pas trop sur Facebook izy tampoko mandatsika raha olo jiaby magnano karaha ty nefa izy agnatin'ny fanjava raiky donc intelo zara 4 fois na 3 fois izy mipublier sarinazy ato en direct zay donc mety compter agnatin'ny temps araiky impiry izy magnano en direct 2 ou 3 fois en direct amiatsy en direct it's tout le temps ici izy misy fiainagnanazy antany misy ao jiaby sa misy fiainagnanany fa tellement tsika midélire ny fiainagnatsika ty atsika délire mpiainagnatsika ndraiky jalytsika ty on a le temps sur les réseaux sociaux on est tout le temps ici isaka 24 heures atsika mila hita atsika mantsy karakaraha volagny momba izy fo il faut comme moi zegny aviako za mivolagna la vérité faut to za navonavoa azy za ndraiky tsy endriky hitan'olo tato nitomagniky babanzanako ty tiako atao raha ihany babanzanako ty nitantara izy tompony mitomagny mba azafady fleur kae mba ampidira vidéo za nagnano appel vidéo anao ta l'hôpitaly mba ampidira za mikaiky igny mba hitan'olo fa mba ampidira zanako za fiera amy zanako mba ampidira iny agnampidira ko izy tagnatin'ny montage za miteraka zanako ampiby ambany agny depuis za tsary le publier izy teto tany tomanky babanzanako raha iana gauche olo fo sahiragna babanzanakanao tsy endriky tan'olo tato izy mamy compte faky koa izy koa sahiragna babanzanaka tsary niana ampisahiragna za tato itomagny babanzanaka zegny après je pleure pas l'essentiel ro tiako niboaka agnatin'ny tinginakay l'essentiel za tsy nangary ry zanako za tsy mitomagny koa le landy agnano raha aminakay ividy billet d'avion ndreo io na ny zanako mahoré io ro io mandeha babandreo agny za mividy billet d'avion ndreo io prévo ato amy carte bancaire anakay napeko 3 fois fa amy carte bancaire anakay tsy mitomagny za babanzanako mitomagny mila babanzanako magnefa billet d'avion ndreo io mandeha mayoty agny zay ty koa fa napita la réunion teto 2020 ro io fa nandeha tagny 2021 ro fa 3 fois mandeha 2022 ro io magnaraka za mandeha Madagascar za voyage 2023 za mandeha Madang ro io magnaraka za fa ro tsy ampidiriko agnaty délire anakato donc za tsy ambigny lehilahy mila ndagna efa billet d'avion ndry zanako ro za tsisy rendez-vous hoe mila tomagny babanzanaka anao mitomagny babanzanaka io anao mitavandra zanaka mitsakaraka lehilahy mitsakaraka lehilahy andagnano raha momba anao ndraiky zanakanao fa olo koa hitanao tsy mitsakaraka lehilahy momba raha zanany ambila après tu problème non donc tsisy olo niasaloha mila anao mitomagny babanzanakanao ma babanzanaka misy boka olo déjà raiky anao mahay babanzanakanao azo avy anao boka mahay fotony olo jiaby zay témoin nareo na lerany babanzanakanao napidriky superbe agnatin'ny tinginao ta fotony zay ty tsisy témoin boka amiatsy tsisy fleur ka tsy raha misy témoin hoe ke nisy nitagna jiro ty igny superbe raha ihany nidriky nahita fa niasa le zaza en même temps le jour là fa anareo misy babanzanaka io vrai fa agny babanzanaka ny raha ihany anareo regny raha témoin olo amy quartier nareo témoin la famille nareo témoin nahita fa superman babanzanakanao nidriky agnatin'ny tinginao ao fa olo jiaby témoin nahita fa igny zanakanany mary fa zay tsisy témoin ty tsy solo nitagna jiro ty zay tsy raha misy tsy raha hainay zao babanzanakanay cocktail et on assume
za começo me babanzana cocktail lenha ti vandra futenga mis babanzana ko izi vandra fa moi je m'en fous za ti mtumani ke zota to babanzana ko mdunia ti l'essentiel zana kuchinario l'essentiel zantani mzana l'essentiel zaka ti voyage nek zana kuzama vanga bien dizana tim ta vanda lelai donc na mis babanzana kazana kuna tis babanzana zati mjeri babanzana kunia kule nama kumieng nek zami vanga kushnani vanga rondonani manga tumburzana kronyi la kwetu ying nak babanzana kuzei fare nam pidik superma cheko azov maman cocktail cheko na job na malandi anyu gere na futra karazeni on s'en fout amazeme salwanzem ya chia azov zenwe tu n'as rien à foutre tu n'as rien à foutre tu n'as pas le compte à rendre am jovi azov babanzana kana tu babanzana kano baka yo ti obligé check ti tu mis horum ndeki mas ndeki sufing ndeki hime ana rosa na misleta hatska ti misleta hatska jam misleta mandin que ze sufing horum mas ham ya ti kun metise am ya ti chambara na job la baka karano makua bela baka be gaspira karano am ya ti kun metise chambara na job la baka be na we via karano makua be oru na pet ka be ti baka ye karano yu am ya ti yu ke obligé zeng bila ngar ka kara sora César I take you am ya ti ku bam tarafa de no ale pasar ne ya ti to bakarati de no tarafa yu bata de conclusion normal baka tak zanka no kara tay tam tu kara baban parce que baban job la baka makua be ano ko kara zeng u cheki buka baka ko job la baka makua be peta ko rucha ko bangin bem zabka ha yu mari baba ne fotu nangar kano ano baka kara zeng za baka no ko metis kuni angan kara ze ko le cheku baka ko hay ana roti da komike am yeti jo ito baka am yeti makua rati ma feki ma karato tika peta korumpi ba fa yak baka ron vulnga da kara yini cheku ni baka ko na zeng ti afera na rofu zengi ba fa yak fa am yeti zala ça se voit is metis be yo wen ana rodo ko mande mesalu is metis chinois beri we ana rodo ko mande mesalu we tim tu César tim nga zeng we César atika da délire piena nge franchement on n'a rien à faire dans notre vie en fait atika délire piena misa badid ne fandak ni nani na ron tan misa na ron na ba basar ka ron bala tiena rofu quoi ana ron jab zo matre réseaux sociaux tika jab tet je sam me banzan ka tika ba tika jab sa sam vad tika chango ba banzan ka tika tira ya tis mama célibataire zen atika jab im kap kumis jere ngatin réseaux sociaux tize tis kara ya chingze atika jab zen miss Jerry ul de vierge tika vad tika ziska nyanti ba banzan ka tika efta dim zen babareka jabi ha tis sabem babani atika jab tizem miss Jerry ab amiati zarek fu mama célibataire tie zanan tie baban baka babanzana chiheni cocktail na isma num tonho fu a minha tira tumang tatu ei babanzana com Cesare da minha tira zan canos ti Cesare não babanzana com Cesare Cesare publica zan canos Cesare Cesare toma foto de profil zan canos Cesare a minha tira tá ticando tumang tatu a minha ti mira to Cesare babanzana on a vu ça nous cara se conta florica ata a noite nós ela babanzana kindagar publier ko tsarini so dizamba banzara na rofukune ula ngati réseaux sociaux fukuni vulnga zo banzana ko tsara ndani ni stomping tankwana ndani vulnga fa zana ko is fiera ne fa zan vulnga nani tsizan kano c'est pas ta fille ça mamba le message c'est pas ta fille laisse ma fille c'est ma fille chérie c'est pas ta fille bébé non tout madame publier non c'est pas ta fille ato vangara la famille na pedir ko ngara la famille parce que zim tuangi zam nyempeang fa yo chi si wala dengan bantenga nani andi publier am nyempe UMP ça reste MP tu le jam que tu gères am nyempe jam la publier ngato on rencontre en personne je rencontre à personne fienga na kazo babanzana ko na mjerzana ko na chim jerzana ko na yin rien à foutre l'essentiel zam jerzana ko zam tongaro vacances mangi fa billet d'avion ro mezak fitiavnga ul mer kam na kai manga miya ro fitiavnga manga miya mi vangara met vangenga mdro zeng l'essentiel rotina futa puto amara zanulu he may babanzanka zan anome eno babanzanka no jerzanka no doko
anao me baba zanakanao igny baba zanakany raha ihany aia baba zanakanao chéri aia mijery zanakanao ma zegny zany important mijery zanakanao moa i baba zanakanao io fa hainao vahoaka fa témoin hita fa super manidriky agnatin'ny tinginao io to eltara fa tiavagna caméra hadrako io fa miefatra izy ty boka amin'ny caméra elanarô zahay femme célibataire ndraiky zanaka tsy babany zanaka ty iala samby hafa babany ty zay elanarô ampilanarô zay fa l'essentiel zay tompiny maefa azovy tompiny le zaza za maheziny boka agnatin'ny tigniko za mitarimy izy tsy afotrako raha tokony mampitawa olo agnatin'ny Facebook le reny magnafotraka zanaka fa tsy hoe tsy he babany zanaka zay tsy tokony andeha mitawawa le reny tsy nagnafotraka zanany nafotraka ty igny tokony mampitawawa atsika fa izy maefa io zanany ny asimeny tarminike anao mitawawa anao sahirana ty tsakaraka zao babany zanaka zao tsy babany zanaka anao sahirana anao koko gasigasy ino ka babany zanako gasigasy le papa de ma fille là nareo koa tia gasigasy ny babany zanako ty ary tsara nitomagna zao olo hafa babany zanako lagniny tia magnano izy babany zanako izy tompiny magnano izy babany zanako ma rien à foutre raha karaha zay jijy ty ato vadiko gasigasy ro misy olo ty tomagny fa tatao babany zanako nefa anao fo ny haiko babany zanako tsisy eky tsara nitomagny tato mila ta babany zanako raha ihany mila ta babany zanako tsy mitomagny babany zanako any aty tsy mitomagny lagniny magneky igny ny babany zanako point barre lagniny miaraka aminaka io mikasika amiatsisy ty ndraiky César hoe zanakanany karaty olo jiaby miara amboatra agnaty Facebook karaha olo jiaby agnaty réseaux sociaux ty ato karaha olo jiaby agnaty réseaux sociaux ty ato miasaloha fa hoe ke témoin tagny na hefa zao babany zanaka na tsy babany zanaka aty tsara nitomagny tsara nefatrafitra tato voilà iskalaire babany zanako voilà papany elta rango za ty navesitra volonko aminareo zegny compte fako fa mandeha mipiby beka ty tao mavesitra aminany baka za mamesaloha anao manehezo napidriky zo agnatin'ny kiboko ato anao ny tatawawa tato vonala anao ny tawawa olo jiaby agnatin'ny commentaire amin'ny tawawa babany zanakanao baka babany zanakanao mara ihano babany zanaka tsara nitomagny teto Florika tsy endriky hitako tetika zany tomagny inaviany izy nidriky agnatin'ny montage ny zanteraka volanko izy tompiny nitomagny ampidira ao za naviany agnarana nom de sa famille nidriky agnatin'ny agnarana ny tsaiky ty izy tompiny nitomagny jusqu'à ndany kaiky mamako tagny nitomagny fa ma vie privée ça reste ma vie privée tsy ande ataoko hoe capture tsy ande ataoko hoe patati je rencontre personne rien à foutre tsy mitovy drako andesa aloha eto hoe ty hoe capture agna zay hoe olo amiatsy tsy karatsika andiagnano agnaboaka preuve eto en public preuve zegny hoe jusqu'à me tava test ADN drako fiaignanao ma tsy mandeha tamisy anao izy koa César tsy agna test ADN tsy mandeha zay fiaignanao mivadiky tianao koa zao babany zanakanao koa mivadiky cocktail koa babany zanakanao koa karaha miamiatsy karaha ny Florika koa za ko déjà moi j'assume izy ty cocktail zanaka cocktail rehetra ny ray zanako rehetra tsy azo babany moi j'assume lagniny tiagnany babany magnano babany lagniny tiagnamy babany zanakanao koa raha ihany parce que teo mainay zany songo tany apidriky super magnaty tigniko rien à foutre l'essentiel zanako tarmity tany misy za machallah za ravoravo nahazo zanako point barre legny olo mivolagna hoe mamano cocktail anao ty babany zanakanao karaha zay ninany amin'ny triany koa karakory fa magnano fiainagna babany zanakanao telo babany zanakanao telo za mandrako nitambitamby babany zanaka zay sanavy nitomagnisako biblioteka tato babany zanako ty hoe babany zanako reo tsy aritan'olo tagnaty réseaux sociaux tato reo tsisy baba za babandreo za rendreo za miteraka reo za hitanareo Virgine Marie nidiny ato de fanahy masina nidriky agnatin'ny l'équipe de navoaka fa reo tsisy super nampidriky reo agnatin'ny kiboko ato reo tsisy baba chéri sois heureuse tany misy anao fa zanako tsisy baba za babandreo za rendreo za tanao Virgine Marie ty koa Virgine Marie mamano cocktail ni renireny fa za tanao sy betarela ny tanàna jiaby milelela gauche à droite fa tsy hay izany spermanjovy na spermanjovy fa tsy hay l'essentiel izy machallah nahazo viavy za intelligente mavikitry tiako zanako hafaliagna agnaty tandry fô tarmiko zanako zegny ny essentiel izy ny boka agnatin'ny tingina akay fa hoe ni Ryan ni lela Diego ni lela Nosbe ni lela Mbanja tsy ako lela Tanarive tsy ako lela on s'en fout
ia Virgin Marie zanako rô tsisy babany tsy hay baka ia zany foana raha ndraigny kibo fa misy zaza fo tsy hay tellement zegny misongisongo est-ce que amizay misy raha miova fiainagnanao anao ka mahay raha zegny izy koa karaha zay fiainagnanaka miova fiainagnanao agny karaha zay koa fiainagna miatry miova fiainagnanao agny misy raha miova babany zanakanao hainao io est-ce que mikarakara zanakanao mikarakara zanakanao sa anao iska fanjava babany tsy haiko tsisy goûté tsy haiko ato baba zanako ndraiky tsy mijery zanany hazala babany zanako anao amin'igny mahefa babany zanakanao fokontany rehetra lafa mijamy mahefa io babany zanakanao nefa tsy mijery zanakanao aby ino amizay ma essentiel dra koa fierténao nino fierténao nino anao amin'igny tsy mahavelogno zanakanao io on sasany misy zanaka ariagna tsy haiko igny afotra kagny ariagna aia ma babany ty nefa hain'olo zao babany olo jiaby témoin nahita spermanany ndraiky agnatintinginao atao tagnala bougie haligna anareo teo 24 heures sur 24 pendant chaque firy jour anareo miconsu izy to mahetana nany rehetra erany quartier jiaby fa igny baba zanakanao nefa zanakanao nariagna izy tsy mijery anao reniny koa nagnarizy important koa ny misy babany zanaka ty c'est la fierté dans la vie ça important mampatsaratsara fiainagna tsaratsara fiainagnantegna misy babany zanaka olo jiaby témoin fa io tsy maintsy babany zanaka anany igny fierté qu'est-ce que j'ai à foutre misy babany zanaka tsisy babany zanaka za tompiny tonga ty fa important izy na boka ko haiko za tompiny za reny zegny important anareo mandany lera hato asa babany zanaka mitovy tsy mitovy ia za mamano cocktail gas fainao baka fainao za mamano cocktail bebe fainao za mamano cocktail donc miasa loa olo izy koa mazema ino ma problème moi je vous pose la question izy koa tsy Césara zanakany tsy Césara babany zanakany amiatry tsy hany amiatry babany zanany ino ma problème ino mara miova zegny Madagasikara androsy zay Madagasikara hafaka zay janonareo janontsika Madagasikara hafaka zegny mavadiky misy gonimbara agnatin'ny tokantragnonao misy raha miova zegny aminao firenena anefa ndraiky amiaty izy magnano voyage privé nany magnano public de la marque en français agny mandeha je sais pas où izy igny tsara publié izy bata agnatin'ny 5 étoiles 7 étoiles 12 étoiles tsara nataony tato izy magnano fiainagnanany foa le reste publié saronany ndraiky pompominany publiénao izy miala tsy hitanareo koa za agnatin'ny 2 semaines 3 semaines koa izy hitanareo koa anareo atsika ndraiky ato mitawawa atsika karaha za mitawawa io baka samy mitawawa zay koa volaniko atsika jiaby samby vergery amy sabadala rehetra miaraka avy olo jiaby ato miaraka aminaka mivolagny tetetrika io mitawawa miatsy setry fo karakory koa contrat nany miaraka grande marque chèque contrat de 1 an contrat de 2 ans igny raha mampasaloa izy agny il a pas le temps pour nous ici répondre à commentaire atsika nagnano partage publicité elle n'a pas le temps atsika fo eto tsy atsika aby congélateur atsika na feno facture atsika eto dobo eto atsika io masaloa problème feno eto fandimaro latsika saloa jiaby afa tsisy vary azo fa tsisy kabaka fa tsisy vary fotsy afa tsisy vola bazary atsika io sahiragna miasaloany azao zanakany mitovy tsy mitovy oragna ny mitovy sogny mitovy alfaza sabina mamano cocktail Florica mama sauce internationale Florica mamano cocktail tsisy viavy karaha za raiky fo za Virginie ya eno content découvert agnefa 500 euros désolé fa babany zanako nikaiky za babany zanako miaraka aminakazy io nikaiky za tagnilako depuis za navestra anareo mitomagny babany zanako zegny nialako rango 4 mois za ty navestra 4 mois za ty niala io tsy mila fakofakony lelahy tsy fôtony tsy izy babany zanako tsy anao babany zanako volagny fa za iala rango za ty navestra 4 mois za ty fa niala babany zanako boko tsy haiko tellement volaniko anao tsy anao anao za tsy anao za iala volaniko za efa tsy anao babany zanako tsy mila za
Fanisy olo tagnilako taty ty ô fa io tsy nisongo za fa ile tela. Nary namako rô tsy mahay zegny fôtony olo koa tsy ndraiky misongo za tsy tegna mise en public comme ça ndesiko partout isaka weekend non. Avy aty semaine misy raha ilaiko izy havy fôtony rango zana vestra ndraiky za teraka izy io amizegny izy iboaka amizegny tsy agnaty réseaux sociaux fa maro kraby ato non. Tany misy za aty amizay olo mahita izy jo io parce que za jo fa nisongo fa nahery mamanel ta za jo mle fa nisongo igny babanzanako. Ça c'est le père de mes 3 enfants même babanzanako telo io. Izy tio izy rango zana vestra na tanza izy tio iska za teraka iska za mahery iska sitraponaka tompiny isongo izy jo zay nisongo zay avy amizay izy mety andesiko tany misy za weekend io namako mety mahita izy fa lehilahy koa tsy ndraiky nisongoeko tsy ataoko public fa io tsy ataoko agnaty réseaux sociaux parce que io tsy olo réseaux sociaux. Rango za tina vestra babanzanako igny babanzanako oui magnampy za ronono koso mantonga course magnampy za facture ça c'est le papa de fa io tsy mandry amin'ny aka fa izy magnantogno izy magnaraha ilaiko izy loso nananana izy loso fa izy je m'accepter nisongo izy ah oui zay ko fa nidriky ato io kraby magnaikitry ko fa nidriky ano io ça reste là c'est comme ça tsy matagna lehilahy ndraiky edy tsy karaha olo sasany ma chérie matagna lehilahy non tsy matagna lehilahy chérie tsy matagna lehilahy lehilahy mamety forcegna antsoritagna amy lamboridy tsy ako lamboridy karaha omby ke forcegna mila petraka hoe fa tsy ty petraka tsy mitagna lehilahy chérie tsy mitagna lehilahy tsy ty petraka ny aty lehilahy ty petraka fo midoko io fa koa fa tsy ty petraka mazava lalagna ny babany agny tsy mitomagny abakao zanako nirigna amia tsy mavlanareo tsy niteraka izay lagna jiaby zay tsara nandry amin'olo tsy de vierge niriny zanany igny tadiavy niriny sitraka ny fony izy miassume karaha zay koa ataoko za misy assume zanako reo tsy accident tsisy accident rô io kiniako natao niriko za nisongo aty za volako fa prête fa nadosiko en plan fa tsy mina pilule za nisongo a Diego midriky ny sperma za nisongo ambanja midriky ny sperma za nisongo anao si be baka telo feky nisongo za midriky ny sperma zay nandetsiako antala nidriky ny sperma tsy haiko ne fa l'essentiel za tompiny nitady lagniny midriky ao de midriky ao lagniny mafimafy dose ny sperma de mivadiky ely bebe ely ta c'est tout tsy niasa loha eky azovy s'en fout tsy mijery zegny tsy miasa loha tsara nitomagna ty lata babanzanako mila babanzanako babanzanako mila zanako babanzanako tia zanako rianao fotole sasy za tia zanako ni important za tsy tia zanako ianareo tokony mitawawa flor kaza la tsy tia zanany ena riana ri ianareo mitawawa fa babanzanako tsy mila zanako babanzanako magnano zegny hoe zanako babanzanako rô tsy haiko babanzanako telo rô tsy important zegny tsy important feky l'essentiel rô mipetraka aminaka za magnamia fitiavagna rô za Virgine Marie rô nidriky agnatin'ny kiboko tato za babandreo rendreo zegny ny important anao misy babanzanakanao hainao io ndraiky e babanzanakanao tragno raiky ndraiky anao babanzanakanao io tiane est-ce que tragno raiky anao rô est-ce que l'on devierge anao nampavesitra anao vonalohany vadinao jo io dinia atsika ne mila mikapokapoko fo nefa fiainagna atsika tout le contraire karaha ataoko babanzanako tragno raiky ndraiky zany devierge za izy tsy babanzanako niany olo hafa hagny babanzanako jo io babanzanako telo jo io fôtony telo baka baba raiky fô legny miaraka aminaka babandreo telo io babandreo telo io le miaraka aminaka io magnano dépense raha jiaby fa izy koa rô nampidripidriky sperma tsy ebaka iaby re ya Gabi Valdez ya atsika mama célibataire aty baka matetiky ty forose ya atsika femme célibataire aty baka Gabi Valdez matetiky volofolagn'ny olo hoe ma tsy mijery babanzanakany za he misassume babanzanakany magnano tout pour tout zanakany misan sortir zegny ny important fa anao mahe babanzanakanao de zanakanao arianao anao mahe babanzanakanao na zanakanao arianao anao mahe babanzanakanao na mitarimizy de babanzanakanao tsy mijery anao par exemple jiaby zegny aby iagnatsikatsika jiaby misy jery agnatin'ny réseaux sociaux ty mivolavolagna amiatsy ndraiky César anao efa ndraiky César tsy mijery mbala photo de profil nany fogno zanakanany io zanakany cocktail ty mba izy zanakany cocktail io tsy zanakanany io tsara niova mbala photo de profil nany fo le zaza atsika fo mitawawa io tsy zanakanany
nya chota fidika ankono ni azana kwe atondo mtuvu hula ankono nyani istikara mituvi rayani weni zamkana oyu yala zana fasti chibaban yala zana yizim tumangis tu baban fo yizim publier partout banganus baban fazana ku yala baban zana te ni karakara izra ngatim kib ku katuma za sarkandek baban zay baban zana ko nyanti zana ngeki songwam nanam jang zay joum jang en couple am jay voilà. Chobara na fa ma veste ti sempila ni sempila chérie il était là jusqu'à l'accouchement jusqu'à ça jour na her na ngek nandiam naz il était là pour moi c'est coupé monsieur elle t'a coupé en direct chica Zano il ressemble à personne azam tu vis soran Ryan ya fatwa ya am tu vis Ryan Zana am tu vis yala Zana chim tu Ryan Zana comme tu vle ulun karakara stratin kib kolom Zana veste 4 mois Zana ça c'est le papa de mes 3 enfants là zeng important nani ke tika draku ana rome atima velun tenga ma vous ela lela ifu mesalwa mina to papa Zana kari ngenge papa Zana ko Ryan papa Zana ko zeti tima salwa fazer me velun Zana kane zema vanga beta avion Zana kane mandem voyage partout zema vita vanga haning Zana kane zeti kararami tumang tous les mois tis varfoot tis couche tis ni ti fidinonde ki jalu chérie o kazawa fa ano comme situation no yo ano zamande mi vulnga zehe zenet tia mande mane vete vana rokun mi jale yu ti fidin via jab tia fam batante kara zehe fa ano ngati situation no zamande vulnga zehe fam batante bakadako ano comme mi vulnga zeb ka dako mamali ai déjà non galère no ano tumang couche tumang non tous les semaines tous les 4 jours babazan kanoti ou jab témointé hein anom tke ya venom tumang mila to e babanzanka nina kati fambara ko pa bemas maman cocktail florica fam menino mama sos international pange fale la ci sire lamp futka zatina ndafa timbala ifek fule lai hein ci sire lamp comme nakai ci mazaka chekle la ko fama zaka chekle la de fa ifek moi je suis mkune zamba na roi famacha on erora awona misul ma e fien ngana ka plus que ou la réseaux sociaux tis ula ngati réseaux sociaux record me fien nganulu ma anon di famacha anon vergeri zazo i famacha zen vergeri amiati vergeri ana rora me fien nganulu mari ma bravo ah oui jusqu'à superman di ngati ni tingambala na rof ah oui ils ont andal lera famiati jon de vulinga non fais ta vie chérie voyage en jet privé là-bas za buka zai feta na roti zeta noti sera parenga tin foneti at faku nul zeta na réseaux sociaux ti ata ba fena na fa chara de rovano izu pom na fo buka no rielwe anoti to ka pre mwa kwa asa ska 5 mwa kwa yo no mano direct el fa noti mano direct ia chimona direct no ngatin ninu ano ngatin cosmétique ano ngatin première page ni mannequin anoti chabuka no fais ta vie là-bas blaf zem tawa wala jalnene ki deliram pien ngane et photo zera ter comme César zeyo ter comme César minha tia fone mara mangoro hor bati wane babazan kane César bam publier ma fille tu me manques tu comptes toi non batere to karaing zeng zan kane de fone mdem minha tia marar ma ta charanga non chérie on sait pas trop ta vie tu es kala ko chara fien ngano tu non de fois no tane karangatni karamana actrice angatni nino angatni canal de fois karangatni Netflix de fois karangatni américain on sait pas trop kala ko fana barngano kala poisson donc zeze milement du to nora tiane miachi foto zete ter comme César ba tiane zen zanak jo ba tok boka ha César je ne vous ma fille elle ta tu contente no elle ta ha zanak mama ngir fona kam je mangor ho milam chakar ka tout pour tout zeni ande nova zeni ti babanzan kano zeni César parce que zeni ah ça je imaginez que ça na que César tu contente no ma fille chérie princesse Barbie d'amour tu contente no tu azov ti manir nandena ton ko picoler ko photo de profil comme continent perso quoi César le ah ça là princesse ma papa je sais pas quoi déclaration d'amour mandé ma princesse fière de l'être ah ça là azov ti manir ton César azengam zan kanan César leva quando zana quoi c'est zan ka César c'est la fille de César elle ta
César batova kwa karazana kanya miachi kwa zanka chika César chanda sitik non kwen hata no chi fiera no mananga princesse jolie gosse mamish cara enta aleva kwa zana kwa César faza itanomba tia kutia miachi fun publier no partout identifier no ya miachi ndak zanka no funa kani marare ha oui fune marari Fone marar zankanem batiane attends César photo de profil déclaration ma fille princesse panjaka vavi hasala fone mje marar mzenga tazizem ngor hor kartizem kap iga karan manite da zedraeko ndakangala doli prani jalupsini ya fa no zala César timle la timanjara no César zankanyam ya tifu publier no partout no fiera e ele tá tu te publier no tchau normal boca joga agora te volta no cheese babanzanka ni boca livre babanzanka ni boca César e core métier ngeng boca no tata métier César é publier zana tu contenta na acorjo métier a core ana boca vula no faranchara ana boca vula no via vidon lelai matanga lela core mamar cocktail a core métier core tia kwa ma voisa isfujako mangeva isfu hada kwa korma doka pokambarchika dok tia kujokora wanne rivatia ska ndok degat ka film rongom jirani ambad kre dok na film batata fa ndara manin ku dok tie zamiachi eva isfa korke cheese geste ambaram de la jamba temnani buka hada ko azi ku dok fan pan ya batigada ka boisson dako besa kudok da bazar man daf charbon ti dako chamba za watika charbon do que ngarivan faino bka dako asa ba metanga minha vera siro kakainga dako na forfait ko dok chise na credit de manjato dok chise akor ko dok to zengnya dako tika tiku dok rae fien ngati ku dok sartre ma tiberam pa morki Tibera ma pamor ku zamna rozeni tibe farambar ko no César zanaku batova publication tizan kamia César que funga tono foto de profil no fiera atono tu conteto no marafu na ka César ira malaza bem com plus tu conteta na zala batova quilta azalo e Gabi Valdez ano dokum tadi nangine jaku zaku charna itakujaku viavu jaku nanga sarizi faranizi izikujaku mivulanga izamnini nanga mnivulanga itisi anda yara namlela gas ze mari nkora mila precise kwa mchika gas chimanjar jerti zara ngatin funa karamarari mari zara Batioku César Banzanaku. Salaye, fierté de signes. Vos déclarations. Chirundraha. Ba César, badina pum canal plus. As na rose, zende kamia chikara sambe mis pum. Et pourquoi na ka César tu na publication fa tu compter tous les azakella? Hein César. Pourquoi nya chine fazer ça mis canal plus format grave? Ça ona. Ça c'est mannequin international, tu manges jet privé. Ça tu les contrat avec la grande marque. Ça karamba misuni, hein César. Karamba bébé sun, karamba bébé pum ma otene miachi. Pourquoi miachi fona? Marara ni les founes César et am les affaires no, you marara ni founes César. Okta César fa marara mfua azamana waniwa fa una kwa mechifona zeku tokotondo hanga nzue hamba na rochi marara mafondo boko mje mandinki ande ngatka film rongo mjirani sande ngatka film batata sande ngatka mapaza ande tochika sira ndeki denil sotoarek sos cha cham dungul mande mare ce soir problème nanam ni mares kantan misizan izmesalo mi achit state tantan misizan
fianana ny amiachi tsy atsika tsanarô volavanarô me fianana amiachi fianana amiachi tsy tanagnaty réseaux sociaux ravana o ka o tsy hainarô fianana amiachi tsy atao agnaty réseaux sociaux karaha ataontsika ty amagnambaranarô atsika koa en place ny amiachi jiaby taty baka nangiry atsika tampondoha feky fa elle c'est une femme qui a le cœur io tsy vantara bako tsy tia magnambanimbany olo fa izy koa tia magnambanimbany gasy anarô nagnaboany amiachi la vraie vie nanantany misy zagny mety tsy hainarô baka zay karakory contrat mannequin dans les grandes marques zay mety tsy hainarô zegny tsy hainarô ny valeran'zegny normal baka anarô raha THB andengalatra filmirongo andengalatra connexion bon hôtel fra etsika fa on sait pas en fait ala une grande marque zay tsy raha etsika misy tsy mahay banarô n'importe qui mamiachi igny mannequin agnatiny la grande marque première page jiaby igny banarô n'importe qui fa io tsy andeha raha ataony agnaty réseaux sociaux ty ato atsika igny fo sahiragna io miala amboetry ndraiky ty babanzanaka raha mila préciseko mariny amiachi navinagnano vidéo voanalohany nahezan'olo amiachi raha itako ny publien'olo navinipodiny publien'olo izy niteraka tamy César marary fô tsika fa amiachi niteraka amy César angosana bendra marary mariny fô tsika zegny amiachi niteraka amy César anefa raha tsy hainarô ami César tsisy dikany angelany amiachi koa valera César tanarô malaza fa César il a rien vitiny amiachi za magnambaranarô amiachi c'est une grande dame amiachi tanarô izy tanarô igny fa io tsy olo tia magnambanimbany olo vantara izy ka tia magnambanimbany olo tsy miaramiaraka amy petit artiste comme ça là na tianao raha zay César na tsy tianao anao vitiny amiachi hainao raha zay anao miaraka aminany tu sais qui est la mère de ta fille hainao tsara zovy mamanizanizanikanao César tu sais son travail tu connais comment elle est César anao tsisy dikany agnilany raha mandrazanao anao artiste malaza mahay mihira fa anao tsisy dikany agnilany amiachi c'est une grande dame ni César mi chance niaraka amin'ny amiachi tsy question master zay tsy question tsaragna fa amiachi c'est une grande dame viavy agnabo izy tanarô fa tsy viavy ambanimbany karaha ataontsika ty sao tsy hainarô César mi chance niaraka amin'ny amiachi fa tsy César tsy amiachi ni chance niaraka amin'ny amiachi bako amiachi tsy makorel karaha ataontsika ty mamano cocktail tsy etsika gauche à droite ty misongosongo ty aranarô amizay nivolagna mariny koa tsako tamy 2019 je sais pas quand la vidéo là gasy zala grave mbala itsakareky olo ny publier raha zay mbala aty pody partageko gasy grave amiachi nivolagna anarô miambohambo za io dikany miambohambo zegny comment on dit ça là anarô mihaboko anarô lela gaso izy mihaboko anarô miambohambo za io izy nivolagna nandry aminaka io zaho izy mbola tsary nandry tamin'ny lela gasy mazava phrase zegny za mbala tsy endriky nandry tamy lela gasy parce que miachi tombo tandafy tsy haiko teraka tandafy moi je sais pas en tout cas izy elle est andafy depuis longtemps za mbala tsy endriky niaraka tamy lela gasy fa voleza o izy anarô mihambohambo za zegny lagny tsy meteny gasy nino mihaboko za miavonte mamorogno fa fanavinandry taminany fa io tsary nivolagna tsisy handra iarahako amy lela gasy atsika gasy agnatin'ny vidéo iny publiena zao marô ny publier ya tsy igny anao jo io niteraka amy lela gasy anefa vidéo nao ty nivolagna fa tsisy handra anao iaraka amy lela gasy tampoko vidéo iny publieny tampoko olo mitandregny raha volagniny amiachi tsy endriky nivolagna amy vidéo io fa tsisy handra iarahako amy lela gasy fa zaho izy mbala tsy endriky niaraka amy lela gasy atsika gasy amizay nahazo volagna io tellement zegny atsika baka fa tsy tia amiachi na tianao na tsy tianao atsika jalouse on est jalouse d'elle azovy jo mbola fa tsy jalouse amiachi za tsy magniry amiachi on misy magniry amijery tsara karaha ataoko za magniry amiachi fa ninao ndesinao foratsy sady tsy magniry amiachi je préfère naturel io kibakabarony naturel ty anarô mbala bombardé mandenagy loko kanarô volavolan kabakabarony naturel ty pako pour mapopoka ni fegnana ki kabakabarony naturel za fiera naturel la fait make-up
naturel no perruque jaba magasin lan no naturel no bala mangan parfum no mangan deodorant jaba magasin lan tu es naturel là naturel interne anoko naturel mi bungina kana no bakanki bundre noin là je sais que tu es naturel il m'a tout ce qui non lamba no naturel pourquoi n'as-tu pas la foutre tellement t'es fière de ton corps de naturel de merde là hein pas casa mnulu na fière d'être naturel et naturel na mal filtre en réseaux sociaux pourquoi ça non bon boire non naturel bakata yamano ça ouais is nis voilà nan injecter graisse nan direct dans son corps c'est qui fait elle artificiel naturel non na sarno ka boire ka le vrai ton visage na réseaux sociaux ti tu matin filtre en boire aluka publier faux perruque jabi hein fond de teint jabi pack fossile maman non fond de teint c'est ta peau là arrête de mettre la crème crème genita atika matin fivanga crème genita ne fandek ça fière d'être naturel moi je suis fière d'être naturel il est d'être naturel ne fait crème genita matin fivanga crème genita ma def vat genita maximum quoi ah oui beaucoup crème na rachara zara nangala zene vient la bando tcheko je tamana parce que vlang tam genita za vlang tam genita fa vlang tam nazi chéri les lazé hein il manger mais ça ils zanga de les valang chéri hein ah oui vlang tam genita de la maison c'est un bon crème mangue tu sens bon beaucoup de tu mafana kara pandalo tu mafana tu ma yev kono ça sent trop bon mangue tu kara gâteau mais tanwani kara gâteau crème. Ah oui, merci chérie Jenita, fa ni dicton les ramsés, les nawani les crabes, jack chamangek, tchak. Crème, t'as fait dicton. Hein, atkai, je suis fière d'être naturelle. C'est naturel, la zanet pour rien. Mangoche crème Jenita, non, fait naturel pour. Mangan fond de teint fossile, non, fait naturel pour. Androgi ima naturel amia chima naturel anoma naturel anomi tukikuma naturel karamba la fen fono senga mandam vanga meshin tali mangan na ima tfange vano ki fange vano tono yetu boko photo za boire ambi l'iPhone si c'est là madame tu mangi la vidéo iPhone pourquoi faire c'est pour te faire artificiel na tes réseaux sociaux tied habab comme naturel no ndoma ngala saram na pare photo pas si se retouche rien à toi rien bien publier yo. Je suis fière d'être naturelle. Perruque jab lani. Fond de teint jab lani. Crème genita jab. Mande van bart. Tia no actrice dans le moine. Ya. No atika baka crab trizia. Atika ne shirun rae. Mate va mashiru. Zeti ya tu magost crème ni ribie. Ah d'accord. Ano ze fati naturelle Gabi Valdez. On n'est pas naturel là. Trizia le moine. Ano fati naturel no on est crabe. Oui, t'as robe comme week-end, c'est qui les papas de mes 3 enfants. Il t'as robe qui est directrice. Zete ka chant kin song, za chant de présent tout chant kin song baka. Semaine fiz aviat fatika weekend fanka ita. Jo ita na robe njenga zovi. Tira matanga le lati. Non, fa grâce am crème genitati jaku. Les lions chof tu dois stiala. Ça vaut quelque chose, donc on a veste à tumangu, ça vaut quelque chose quand même, et un autre, maniaque, tu me sniffes une crabe, attention, grave, c'est les gris-gris de valang, gris-gris de valang, grave plus que gris-gris ni de moi, c'est gris-gris de valang, c'est très grave, ça pète dedans, surtout ma te va ma chère, oui, on est ma te va, on assume, on ma te va, maman cocktail, on assume tout, ah oui, on est fazet si tangalelai foto fitanangalelai lela fatianda tsuritingira na breeding karangumbing angumbe fatelefa mbala tsuriting fu I fatelefa zet sim tangalelai no zat sim tangalelaza lela tipet kami doko fat tipet akiz ust lambridinana mbela ko zat changani zangumbi angumbe mazavalua tsuritu fu imka lum tangalela lela famande gauche mande droite fatima sitk fam trompige gauche à droite madame to am tumai balan suriting fu kara lamburidi im kam tangalela tanga forcer le lati suriting fu bila lamburidi zetim tangalela shel non le lati dokum doku tianda is a vost lamburidi mandea
Tiens, oui, je suis folle. Tiens, fais la robe avec ma grosse vavabella. Ça fait la robe avec, tu mets avec ma grosse vavabé. Ah oui, vavabé, vous zoomez, c'est. Trop forcé. Voilà, je dis trop forcé. Ils ont dit, ça m'attend à aller là. On est obligé, quand tu m'attends à un non avec la bourride, à un peu à la pour, à vite. Fanti kujab mande to forcé ngumbi nak la mburi dig normal ka fa ngumbi jo kana mbela nota dinani babe quelques secondes fa tiena tan misi ngumbi noy quelques kilomètres fa tiena tan misi dispari vlaina la mburi ten afutina te potka zumlu man tenana man nan jab jora potka be kono ramas ten be ka fara mala kam ngumbi mo futka tenan jaba man jabim pritka tellement zravravus na futka no فيوم لا فرصة كرا لامبوريدي هيو مسلم ما فيتان دي فرصة لا كرا لامبوريدي ما بلعب تسمى تغالي لا نتيا اوه بيان سور تسمى تغالي لا فما توي فاف شيري اوني ما توي زي ما بلا زيتن ما توي زيتن روما لا زما توي فاف ونسيم نترو ما توي فاف فكوني جكو فو كراب كني فما يك تشك تاسيون سا سو بلي c'est les gris de Valanga. Grâce aussi, crème de Genita. Valanga Jabi. Oh oui, ça sent gâteau crème, douce, chirou-chirou. Iti mandi. Donc, ana roda começa a minha tia me tia que vulga zati tsi hande era comme le lagas. A minha tia ni vulga tam vidéo en 2019 pratima 10. Ana ro mia buhabu kuzamia mbuhambuza yuizi zamba la tiendi kinyarka tamle la gas vuli nga zeza la mazava zamba la tiendi kinyarka tamle la gas ana ro le la gas mia mbuhambu mi vuli nga fazana vinandu tamno mia chiza na vinandu tamno mia chi vuli nga zeda ku ringin sufin gas charabe fa tellement jalousie tika muntka moi anot sene anamni gas kenot sene anamni la gas non. Ah, Draco, Karazajo, Miss Vazajo, you mais atinge déjà couché avec Florica. Zamet me voulanga no alvazaing, ano mi hambuza, zati tend knyar kamnile la vazaha. In mi tuvi voulanga zeng jozamba la tend knanjam le la vazaha. Ano vuleza no mandem mi abuhambukuzao. Fatin dika we que un jour zananjam le la vaza, ti akora no in Florica. Tinanjam le la vaza, ano vulanga titele la vaza. Ah, tika gas grave. On est en fait à tika tompin fuzeng mi croire ratien sufin tika reng tita ndinga sa tika rani vulangni vavani amia chita 2019 vidéo na nini fa ratien sufin tika reng fuzeng ni vulangni tika ni partager tika na vatika commentaire na sasa hatika izi mi ndona ro mandam pod mi za vidéo ifa ravlanku zeta ndinga sa na rochara metu no sar ko abka no tan non kibuno na tan problema no tsina tangalela lela mburid tsina votanga no mburid nazi tadine ngumbi vosto ano mzenyi ni baba zawiz mala anarolela gas miambu hambu zawiz mamorungu zana viner katam na royo dikanye miambu hambu zebka zambala tsend kinyar kam lela gas fa vuleza na rowizi mangambu ngambu fa zambala tsend kinandi am lela gas Tendriki, nandiam le la gas. In my tano phrase fa, sisi handra, yaraha kwam le la gas. Tim tu vrazengi, mbala tendrik nantam le la gas is ta momonzing. Le raison de Madagascar, izam jener kam le la gas, nyar, akora no jo, chano anzinter kam Cesara le la gas tiano. Hazala. Viab sambi viab, zana tika mangan fatindra karayu. Ano jo, tiano jo, ul jo mandemi hambuano. Madame Hab Kono, Navnan Tamno. Quelle que soit la race, na gas, na africain, américain, na indien, na vaza. Anotima tu voulais na romba vuleza, fazati de nan tamnaro. Tim dikamze un jour, is comme un jam nulinke, sing, vavano na Afrika, orung tavela. Tianon terkatam gasi, gatstianoi. Ah, zalai. Atika lumbelu, on est grave. Atika surtout, atika viave. On est vraiment atika malheureuse. Atika malheureuse, atika fienne, franchement. Tia tika meta viave sam viave voir ati manjar, on est content, on est fier, atika mtinja chinjka.
lera midika agnatin'ny trano zay magnoaka amizay midagnaka entana tagnara hoanigny karakory problème nakà ndraiky zanako ty tsy jireny babany tsisy miasa loha na couche tsisy na ronono tsisy na goûter tsisy problème fent tout azay kantany misy anao ndraiky zanakanao ketsika jiaby tsy zao agnaty réseaux sociaux rango afaka nomaly zao mivolagna miatry io na manjary na tsy manjary atsika jiaby katsika baka samy tsisy jery aminaka na nivolagna hoe zao mitovy na nivolagna tsy mitovy atsika jiaby ty mitovy aby na zavy eto joa io tsika jiaby ty mitovy aby karakory ma fiainagna atsika ato ndraiky zanakatsika e posez-nous même la question mba magnotany ategna kory atsika karakory ma fiainagna atsika hato ndraiky zanakatsika est-ce que baba zanakatsika mila atsika est-ce que zanakatsika io hampy sakafo est-ce que zanakatsika io salama est-ce que baba zanakatsika io mijery atsika sa est-ce que karakory fa sa atsika faly mila mivolagna miatsifo rango 24 heures mitovy tsy mitovy hitako mitovy hitako tsy mitovy sa zay fo zay fo sangisangy raha nataony tseky lehilahy nasa namany mety nagna sangisangy fa tsy ampo izy nandeha lavitra mety nataony izy sangisangy comme ça noho izy fa tsy ampo izy zay izy zegny agnano karaha igny c'est pas dans son intention dans son intérêt zay andeha karatsy andoto amiatry izy j'en suis sûre ndraiky edy za tsy miposy fa noho rô matao misy mety mpinamagna rô hoe tsy nampo izy zay andeha agnano raha karaha igny zegny le raha zay peut-être izy nagnano story izy publier izy igny tsy hoe bunany zay ke tsy babany zanakany raha ihany karaha ty fa moi je rentre pas trop dans leur tompiny mais izy fa raha tiako volagny fa atsika viavy samby viavy atsika misy zanaka diniatseny karakory inao antany misy anao agny karakory karaha nakabaka kabaro maro kabaro maro tsisy le tany andiniky sorany amiatsy sorany César ndraiky Barbie karakory il se ressemble ou pas parce que nanaka fo tsy haiko nanaka ty fo tsy haiko azo babany legny nihavy eo ediny babany moi je sais pas karaha zay koa anao tany misy anao agny atsika jiaby agnaty réseaux sociaux zay olo misy jery fa miatsifo zay dala atsika jiaby atsy joa io babazanaka atsika jiaby zao tragno araiky ndraiky atsika tsisy femme célibataire atsika jiaby io babazanaka atsika jiaby izy io mijery atsika misy koa nareo zao tragno araiky ndraiky babazanaka anao babazanaka anao tsy mijery aby tragno araiky ndraiky anao babazanaka anao mala manambady anao mikaiky papa tsy aiky na goûter tsy azo babazanaka anao na vola bazary tsy azo il suffit fo zay statut babanzanaka na babanzanaka anao tsy mitonga vola an-tragno anao matiny jala antany misy anao hagny popoko tsy popoko azonao ranomaso tsy ranomaso mitaregny tsy mitaregny anao mizaha pory io anao volaniko zay oui ma chérie anao nenehaneha nomoaly nagnano commentaire sahirigna gauche à droite mitovy tsy mitovy io jaly misy anao agny zao anao ndraiky agnatin'ny tragno ao ndraiky edy vahoaka jiaby maefa babanzanakanao izy sûr et certain fa jaly azonao mitete agnatin'ny tokantragnonao mitagna le lalam-boridy ty andeha tsambela io souffrance azonao popoko tomagny hanigny tsisy vola tsy amezana anao matin'ny jaly ao zanakanao maia mangataka volana hoditra amezana important koa misy babany zanaka ty tsisy raha important fiainagna misy babany zanaka zay tsisy babany zanaka ty koa zala very amin'ny fiainagna zay on est perdu very fa nareo misy babany zanaka agnatin'ny tokantragno ty drako anareo ndrako sambatra sambatra anareo jiaby sambatra babany zanaka ndrako agnilako drako zanako telo io agnilako baba raiky rô nefa ndraiky souffrance nao jalinao maximum alombolombonine i babany zanaka ty tsisy raha hita tsisy raha azo aminany tsy mijery zanakanao popoko azonao tihitihy azonao anao ndraiky mahatagna lehilahy quoi fitanagna lehilahy fogna aminao maximum ma chérie fa bravo fa laissez-nous avec notre maman de cocktail là laisse zanakanay tsy mitovy babany ambilazy hey babany zanakanay tsy mijery zanakanay fa on a rien à foutre l'essentiel zanakanay tsy narianay tsy nafotrapotrakanay fa on prend nino responsabilité en même temps koa zay prendre responsabilité zay mavita magnano avenir ny zanakanay zay mavita mivangatany magnano tragno na magnino na magnano vola banque tous les mois amy zanakanay rerareo 20 ans 23 ans rô mitouché volandreo zay mitagna zanakanay ty mamelogno zanakanay ty 24 heures sur 24 ty zay mahavita miteza rô sady mizaha avenir andreo en même temps on peut faire ça chérie fa noho anao faible anao viavy tsy malio tegnanao io anao mitavandra lehilahy io zay mbila tanao zay tsy nanity anao io tanao zay tsy nivolagna voanalohany io anao nivolagna zay mamaly tanao zay tsy nivolagna anao ndraiky fiainagna belle vie tsara anao ndraiky zanakanao ndraiky baba zanakanao zay tsy nivolagna io ambila zay ndraiky mamany cocktailnay ambila narô zay zanakanay voavelogninay fogno condition rô io be avec bonne éducation rô managna ny hoavindrô
ro mande miantra manu feraranga ro mangan bac mande université zegny important fa tsy babanzan kamarozan babazan ka tsy mijerzana ka ma chérie amarozan tsy miachifu na florika fa marozan lela tsy mijerzana kam dunia ty nani no yo iye ni no yo no iye no mzayo iye ni no iye manda dokuni no oh iye babanzan kano yu mitumanga nanda katika passion alimentaire hadi fumbo jusqu'à tribunal haya madakuni no wad passion alimentaire fuka passion alimentaire tem pis fu ya divanga jusqu'à tribunal police fanjakanga jabe midiki bo hamni babanzan ka so disant hen va waka is babanzan kano mituvi beti ye photocopy beti amzan kanoti hadi fumbo seti etnek dokchimia de fumbo zan kaneva velungune mangatka chimangatka riana futra zan kaneva velungune avenir ne mandea compte en banque ndo bloqué mi tous les mois 24 23 ans d'euros mi touche hizi ah non ma de quoi yeni no ouais aiya kara zenga toni zuja ko biafa baka baba not le mamzengi hizi bebe biafa baba not le mafashirun raha fujabi zino zengi okay kara zena rombela kwa ben ande salua ande tumanga msezara mba publier zana kuti yafa tia mi achizarek fu maman zan kana César attention hein il faut aussi publier pour Florica là 0 bis canal plus 100 bis pom pom famarar bele fuku ha zamja manjari yuti zan kana César yuti zan kana César yuti mtu veno César fazane mbala tiku kwa nemba tono maman zan kana César zemichi zen problème nengatin Facebook zembo magiri tout maman zan kanemba publier non tu vois les trucs attends on photo des profils cara petite barbillon ton petite profil cara zefa courage tika courage minha tika courage tika femme battante diabo maman de célibataire tiezov baban courage tika fa on est une femme forte et on est formidable envers nos enfants. On leur donne beaucoup d'amour. Le reste, on s'en fout qui est le papa, qui n'est pas le papa. C'est ça l'important. Courage, tika jabe, bisous abi. Ça qui le robe mandine qui va kapoka inra de honing arrivati. Bon courage abi, atika jabe, mjal tika jabe, Chris tika. Yin kap katon tuandru.